kota. Hwnkhe o nwng khai tamo post MLA ni? Ang khai AGS. Assistant secretary. স্যার, ওই বয়সে কিছু কত লেখছেন আপনি? 35। স্বদেশ? 32। স্বদেশ? না, 32। 36। আর যতীন 50। যতীন 50। মিলিয়ে গেল, স্যার। 40, ও, 56। 56 nung heda. Emne tam khai ghotna wng kebo nukma khai nukya ghotna phuru. Nuknai kwrwi. Poropola. Phone number? 9862. 221 4006. 006. Chwng phungo khobor mano, hwnkhe phungo khobor manwi chwng phaikha, hwnkhe oro Dukhi Kwprao wngkha dugan khamo hinwi khnakha, hwnkhe khamo hinwi khnamani bagwi chwng phaikha. Phai nukphaikha oro duita, kaisa dugan khai to fully gutted, mane fully kham thangkha, tei kaisa khe attempt to fire, amno bo soknani try khaikha but not succeeded. Success wngliya. Khoroksani Jotin Debbarma bini khe fully gutted. Mane purata no kham thangkha bini dugan khai to. Bini abo tin roofing, hwnkhe cemented wall, hwnkhe bini dugan khe grocery. Bwswk ni mal khamkha? Mal emne approximate 1.5 lakh rokni moto wngano. Hwnkhe tei building rokni yakobo yakobo khai to tei kisa wngnai. Tei ta. Sabo sokha na bole? Sabo sokha ang oro swngnai mani emni kebo phano saimaya. Aswk jora tei hor, amtwi borok expect khaio. Hor 12:30 1 rogo wngna hinwi. Hwnkhe bazaro sakchangno dugan kham kwlai tongkha, kebo borok saimaya. Sabo sokha ba tam khai khamkha, borok takswk jora tei kebo saimaya. Oro tamo element tong, amo bo saimaya ko. Hwnkhe abono swngwi tongo, bahai khe tamo wngkha na. Kintu owner of the shop borok bo saimaya, tei local people rok bo saimaya ko tak jora tei bahai khe khamkha. Norokni je todonto khlaimani bisingo le bo bahai khe todonto khai chwng bo rom to maya ko, tobe borokni aspect ba wngkha kunu antisocial elements ba activities khainai rok jora miscreant tongnai rok borok phano wngwi mankha na rok borok suspect khaio ta due to differ of political party amtwi rok. Bahai khe khamkha nini dugan khe? Dugan khama to horni 12ta 1ta somoyo khamo. Ang bo miya to bujia khaimani di. Ang party bo tangkani kam miya ang nogo thangna bla. Bai chwng tau phungai se khobor manwi naina phaio. Bai phaikhe hwnkhe nai hwnkhe jotono phai nai hwnkhe kuthum laikha. Bai kisa ang o call khlai sa hai ta borok phai bai khe phainai sing phai ya dugan bahai bahai kham chwng saimaya horni 12ta 1ta o khama ba borok swngkha bwswk poito nini mal khoti wngkha na ang saka ani manwi rok khama to mairum tongo bajimal tongo kachamal tongo berma agarang bebak tongo cha pani dud bebak tongo abo khama khe ang kha. Ang sai borokno bo 1.5 lakh rok kawana hinwi, 1.5 lakh 2 lakh rok kawana. Hwnkhe nok to khamani prai o do yasa yasa se 8000, prai 2 lakh rok thangna nok to yarle. Saborok sokana abo le? Abo to samaya, samaya. Horni 12ta 1ta o somo ba. Miya to haino bo lekha lai mani din ba. Sabjani soka tamo se. Uansukmani le tamo bo bahai nongni sabo sokana? Tamoni saisini sabjani soka, chuwak nungwi da tongthokjagwi soka, sabjani sogwi rikha. Sanmaya mokol bai nukya ba. Kebo bai kok banglaima rok? Banglaima rok kwrwi, ang to abtwi banglaima bo kwrwi kok joto baino chwng tongo. Omo se, aswk se. Abo bo jaga o kwlai? Mo Dikha Kubra. Bini para khe Gongoram. Bazar. Gongoram. Dikha Kubra bazar. Nok bai bisa salo? Nok bai mile. 3 mile karon da. Kaya 1.5 mile rok. Kada tin nai ta. Kebo nungnai kwrwi da miya horo? Nungnai kwrwi da. Nungnai kwrwi da. 1.5 kilometer wngnai bono. Bumung khe tamo? Ani Jotin Debbarma. Nini babuni dugan bo bahai khe khamkha? Naidi miya anumanik 12ta 1ta rok wngna. Chwng bo saimanya. Hwnkhe tini phungo hwnkha khe nogo thuwi sijamani yagulo ekdom mukri khakdrop. Hwnkhe no khnakha nong dogan kwkham. Hwnkhe abono khnaui no chwng phaikha, hwnkhe para protibesi phaibaikha, phai nukphaima je bebak kham thangbaikha, pura oro kichu phano kwrwikha, amo hai ta. Bwswk rokni malok khamkha na? Oro naidi uskango prai mal tubdrop, hwnkhe miya to election counting din haini bagwi dukan to khulokliya. Prai mal simono 1.5 lakh hoite 2 lakh mal tongo. Hwnkhe oro nini wall tangmani abo to prai 3-4 lakh wngnai. Prai dhoro na totally 4-5 lakh abo hai ni oro jaga khoti khana. Sabo sokana abo le saimano? Sabo sokana abo to kebono chwng nukya tamo khe nai nai di miya o chwng saimano miya counting ni din. Hwnkhe counting ni dino je omo hai wngkha je counting o to je khoroksa paikha abo to chwng jotono tongthokjakha je painani chwng hambai borok. Hwnkhe counting dino jeta omo hai wngmani abo no base khlaiwi hoto political abo khlaikha hinwi chwng uansugo. Taphano chwng abo bo khlaio ba o phona khlaikha hinwi chwng abo chwng kebono majra rwna thangya tamo khe miyani je jorao omo hai wngkha ta. Norok le political rok bai kwrwngjak da tong? Political to chini dukandar to political kunu kwrwngjak kwrwi. Nwng khe apni nwng bekti khe? Ang to khoroksa party IPFT division ni ko AGS. Hai phano je dukandar khe to bo to kunu kwrwngjak kwrwi abo hai. Abo. Nini bumung khe? Samni. Nini? Ani bumung khe to Rabi Debbarma. Hwnkhe kok khe ang obono elaka bachi tei joto chini Tiprasa dophano ang o kokno sana muchungo naidi. Chwng saimano miya o je election counting ni pore chwng khnakha, TSP borok winning kha. Winning mani yagulo chwng je nukha, kwbangma elaka o no nok bokhok laio, dugan sogo, borok buo, obo hai wnglai tongo. Ang obono sanani muchungo, chwng chini dopharokno chwng thansa khlainani bagwi abo chwng kaham kok, chwng jotono support khlaio. Phiya ba miyani jorao je ja jagao nok bokhok jakha, dugan sok jakha, borok bukha, abo to ang abono Maharaj bo, bare bar Maharaj bo press meet khlai sakha. Chwng kebni, mane kebni no khori ta khlai di, kebno ta khlai di. Hwnkhe o jagao kwbangma borok rok, ugro borok rok je obo hai khe khlai tongmani, ang abono belai kheno selengmani janogo, belai kheno chajakya. Hwnkhe chwng chini dopharok, chwng bahai khe thansa wngmanai. Tini khoroksa borokni nok thangni swbaio, khoroksa borokni dugan sok chario, abo khe chwng bahai khe thansa wngmanai. Boni bwkhao kaisa bo business khlaiwi eba boni nogo bo tongthok sathok khe thangnani bagwi bo boni business khlaiwi bo boni nukhungno bo palaiwi tongo. Kintu o jagao kwbangma borok tini dugan sokjago ba nok sokjago ba nok tokhokjago hwnkhe boni jibono bo bahai khe develop khlai thangmannai, boni bo nukhungo bo bahai khe naithok khe tlang thangmannai. Obono ang chini dopharokno koinani muchungo. Je wngmani, je pass wngnai to pass wngkha ba je win wngnai to wngkha, abo chwng belai kheno hambai rwo je win wngnai rokno. Tamo khe omo hai rok second time rok abo hai ta wngthung, chwng wngnani bo tari di elaka borok, elaka bachi chwng obono sotorko ma tongnai je kubun bo jagani borok phai ba alka jagano borok phaiwi je omo hai je hamya samung khlaina thangmani, abono ang belai kheno selengmani janogo, tei borok abo hai ta khlai thung, ang aboni bagwi jotono request khlaio, joto chini Tiprasa dophano jotono request khlaio, chwng hamjakmani bisingtwi se chwng thansa wngmannai, hamjakmani bisingtwi se chini borokno chwng develop khlai tangmannai. Aboni bagwi o kokno jotono uansuk thung, chwng phaidi bwskango chwng chini dophano chwng kwchwng khe tlangnani bagwi chwng pal khe yapri selainai, chini thani o je hamya samung khlainairokno chwng protest ma khlainai. Aswkno hambai.